yadzanso program ya Times Investigation pompano pakanema wa Times. Dzina langa ndi Thomas Kacheri. Tiyeni tikhale limodzi. Lachinayi 20 March 2025 linali tsiku lomwe mayi Janet anakhala wamasiye anthu ena atatenga moyo wa mwamuna wawo m'mudzi wa Chipula. Ndiye kumira kwa dzuwa pa tsiku lomwe la pa 20 linaona anthu atatenga amuna angajo kumata mwalira akubwera nawo ku nyumba. Akuti nkhani inayamba pamene anthu ena anafika pa khomo pawo ndi kufunsa mayiwa komwe amuna awo anali. Nkhani imene inachitika ku nyumba ndiye kuti anabwera anthu mamawa amene pakanali pa 20 lachinayi. Iye anafika ziko mwali kumpanda atalowa kale, anandipeza ine abambo ali kuti nawuze kuti abambo ali kudima. Ndikayitani anati mukayitani. Ndiye ndikanene kuti kwabwera ndani, anati basi ngopitani mukayitani. Ndiye nawuza kuti zipali anthu ena kuti ungasiye ntchito, ena kuti sungasiye ntchito, ngoti basi mukawuze kuti tionana. Ndiye ndikanene kuti kwabwera ndani, ananena kuti mukangawuze kuti kwabwera nzani, kodi ndikutali ngondilunjikani ndipite konko. Ndinawuza kuti sikutali, koma ndione malo mmene ali kuti ali chapatipati wangu tenga kasi. Ndiye nazuka kuzungulira khomo la kuseli. Anati ndikusateni, nati musandisati. Ndinangozuzumira kwawo ndikumabwerera ndikwawuza kuti ali pakuti pakuti. Ndiye anatuluka. Ndiye mosatenga nthawi ndinangomva malikwero kunja kuja. Nikutuluka ndinapeza kuti kunja kuli njinga ziwiri za moto. Ndiye nabwerera kumpanda kuzungulira khomo lomwe lija la kuseli lija, kuzulumira kumunda. Nangoona kuti amuna ngali pampanepane pa anthu. Ndiye ndinapita pamalo paja, ndinapeza atakhalira ena akuamenya mmutu. Ndiye ndinafunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndiye anati ndikufuna kuamanga. Makamaka mukufuna kuamanga alakwa chani, kodi munthu alibe achibale. Ndiye mmodzi mwa anthu amene anabwera pamalo anandimenya. Ndiye mukundimenya amayi amodzi okwera mpunga ananena kwakuti basi inuyo chokani mukawafuna achimwene anjigo. Ndiye ine pamalo pachatu ndinachoka kumapita kukasaka ine. Nasaka sininapeze. Ndinabwereranso ku nyumba. Ndiye mmene amakambira anthu zimene zinachitika kumoto. Sinakhaliso ndi nthawi yoti ndipite kumene kuli amuna anga nali atawononga. Wanga kunali kubwereranso kukasaka ine nakumana nawo panjira. Sinayankhule kanthu ndimangolira nditaona ine kuti anali ataziwa katavela kunjira. Inetu ndimabwerera. Aine wanangofika basi kutsika njinga. Anawuza mayi omwe ajokera mpunga kuti basi muzalondola atenga panjinga. Muzipita alunjika uku nthawi imene amanyamuka ine kumapita kuti wasata anthuwo ine basi kumalowa kumpanda. Ndiye patatenga nthawi ndinangomva anthu akunena atulukira uku nikumati amuna angaja akubwera.
Ndiye kumira kwa zuwa tupa tsiku lomwe la patweteli nawo nathu atatenga amuna angacho kumata mwalira akubwera nawo ku nyumba. Netu anthu sindikwaziwa. Chifukwa kubwera kwa kupanda kuona bwera ndi munthu mmodzi eka. Wantali chocho. Anabwera ndi mmodzi. Maso nditapita pamalopo kumunda kuuza ti anthu ndi ngazi kuti uyu wakuti uyu wakuti. Ayi. Koma mayina anthu amene angatchule ndayini. Komanso nditafusa kuti ala kwa chani. Sana ndiuze kanthu kena kalikonse kuti tikupangira chifukwa chakuti ayi malo ndiyankha anandimenya ndene nachokapo makasaka ini sana ndiuze kanthu kena kalikonse kuti tikupangira zakuti komanso pobwera sana bwera muti ungazi kuti anthu abwera ndi upandu wakuti ayi amangobwera basi ngati munthu wa chilungamo sinaziwe kuti anthu ndiye achipongwe komanso ndikwaziwa. Mandikamva anthu ndena akankata atatu akankata koma mayina awo ena akagayinga koma mayina awo angatchule ndayini ndamene akwazindikira wakuti chifukwa anaonana nawo maso ndi maso atatenga bambo. Mchimwene wa malemuwa Amjigo Justin ati ndokhudzidwa kamba kuti munthu yemwe tikungomudziwa kuti Ayiwanda yemwe akuganiziridwa kuti anapalamula mlandu ndi anzake ena sanagwidwebe pa nkhani iyi. Saka sambuyo tinali ndi makolo amene timakala nawo. Ndiye makolo aja anatisiya. Atatisiya makolo aja ndiye pamalo paja panali amayi ena ake amene timakala nawo pamusipo. Ndiye tikukala nawo pamusipo aja mundawu ina yake anapita pomwe timalima. Basi tikulima amene muja ndiye anabwera kuti malowa basi siyani malowa ndi athu. Ndiye ive tinapita kudwa samani kumalombe kukoti kumeneko. Tafika kukoti kuja ndiye ngani inayambika. Ndiye kumapeto kwa nganiyo anagamulidwa anthu aja kuti ndi olakwa malo ndi athu. Mumbanja menemo tinali ana 7. Asimayi atatu amuna 4. Ndiye titabwera kumalombe kuja oyambilira wankulu anayamba kudwala anamwalira. Winayo anayamba kudwala anamwalira ndiye tinasala amuna awiri. Ndiye titasala amuna awiri asimayi anali mabanja ndiye amuna awiri timakala pakomopo. Tikukala pakomopo ndiye amayi aja ananena kuti apapo malo aja titani titengabe. Basi ive tikulima patakala ndawi ina yake mwana wa mfumu ina wake analowa ufumu. Atalowa ufumu ndiye anamanga manyumba awo. Mbali mwa minda yathu muja atamanga manyumba aja ndiye amagumula munda uja kuyamba kuika mipanda. Ndiye anayamba sopano kumanga mabapa munda mwathu muja. Amfumuwa anali mwana wa mayi aja amene anatidulira sama nipoyamba aja koti aja. Basi ife kuona kuti munda utu ukuta pamenepa akuika mabapa. Ndiye ine ndi mkulu wanga amene tinasala awiri pakomo tinauzana kuti
taona ni munda zomwe zikuchitika chifukwa munda unali kuseli kwa musi. Ndiye tapita kumene kuja kuona kuti kodi pamene pasikukala bwanji. Basi ive ndiye tinauza amene amamanga mabafa aja, tinauza kuti mabafa siyanikaye, munda ndi wathu azisopano chani. Ndiye pamene paja kunali kukangana, ndiye tinauza kuti pita kwina kulikonse munda ndi wathu. Ive pamene paja nayamba kuyika misele, munali mali chimene muja ngati simanali fa 5. Ndiye tapanga zimene sija nakala kenaka taiona samani kuchokera kwa nkata kwa group. Basi ife kupita kumene kuja ndiye anatiuza kuti kumapeto kwa ngani ananena kuti wina apeke 15,000 wina apeke 15,000 kuti amfumu ankata anyamuke abwele kuona chani, kuona malo. Ife sitina lole chifukwa choti tinauza kuti munda unapita kuti kani inapita ku court mu 2018. Apapo ngati awawa ali ndicho panga ndiye kuti apite kuti apite ku court akadwe samani, koma ife zimene zitani sitilola. Basi chabwino, basi tikukala becho chija. Musiku lina lake ine ndikuchokera kudimba kolima, nakomana panjira ndikudusa napeza mfumu atakala pa nyumba yawo chifukwa choti nyumba yawo ili mbevete mwa njira. Ndiye anandiyitana kuti Njigo tabwerani. Ntafika pamene paja anandifuza fuzo loyamba kuti kodi akulu anu ali kuti. Ine ninauza kuti amenewo ali kubanja lina. Ndo basi chabwino, amene ndikuwafuna kwambiri, ndikuwafuna kuti atatani atabwera kuno. Basi chabwino, mbuka akabwera mwauze kuti abwere. Chabwino, basi ine kakala kunyumba. Ntakala kunyumba kuja padadusa 2 days. Basi ndikuwaona akulu anga aja kutani akutulukira. Atabwera pamene paja wafusa amanena kuti ine ndaitanidwa nda mfumu palingani yomwe ilivo kaya malo ija sindikusiwa. Basi chabwino, basi ine kunali chakumasulo kumene kuchi. Ine nagona mmawa kwake kunali pa 20 March. Basi kumawa nanyamuka akulu ine ndikuchoka kaye ndikupita kuti ndikupita kuchipatala. Kuchipatala kumeneko mtu musindikuona bwino. Nanena kuti basi chabwino. Basi ine nanyamuka wa kuchipatala. Basi nitafika kuchipatala napanga sa kuchipatala. Pobwela ndikuyendera malo ena ake akundiuza nyamata wena wake kuti inu panga changu kunyumba kwanu wakukuyitana kuti kodi kuli chani. Nafusa ananena kuti basi inu pitani. Basi chabwino. Ndisayandikire pa nyumba paja ndikuyandikira kumene ndinaona mfumu akuchokera pa nyumba yawo chifukwa choti pa nyumba ya mfumu ndi atuyo osati patali komwe ndili mosi. Basi akuyenda akupita kulunjika komwe ndikuchokerako. Basi ine kuona kusogolo ku ndikuona anthu ambiri. Basi ine naenda nditafika cha kusogolo kuja ndikuona anthu ambiri ndikugwesa njinga pasi kuti kodi chikuchitika chani. Ndiye anandiuza asimaye nake kuti akulu anu aja komwe sili kumeneko ife sindikachule pitani kuti pitani konko. Ntafika cha pasogolopa napeza akulu anga aja atamangidwa pa njinga ya moto. Malo amenewo napeza anthu woyamba anali Iwanda, wachiwiri anali Sululu, wachitatu anali Lucius, wina anali Ngola, wina anali Tukuta. Ine ndiye ndafuza fuso loti kodi pamene pakulu wanga alakwa chani sana ndiusa. Ananena kuti ngati inu mukufuna, mawu amenewo anatuluka ndi Lucius nkamwa mwawo, ngati inu mukufuna chomwe alakwa kuti alakwa mbale wanu kuti musiwe ndikutengani pa njinga ya moto tipite ku buloko kwantuwa kumeneko ndiye kuti ukasiwika chomwe alakwa. Kuti basi chabwino tiyeni naneso ndikaone kuti kodi chachitika chani. Basi pamene paja ine ananditenga pa njinga. Njinga inali ya baka ya led ya start inali koma ya nyuwani. Anatikwesa anthu awiri. Lucius uja tinaenda nafika pankata. Ndiye Lucius anayimisa njinga yawo ija. Atayimisa anandiuza kuti inu sikani. Ndisike chifukwa chani akuti basi inu sikani. Somwe tikufuna tikapange kuku sitikufuna kuti inu muzikaona. Basi chabwino. Ntayima pompaja ndikuiona njinga yomwe anakwera Iwanda
atatenga malemu mkulu wangayo anamutenga pambuyo. Pamene paja atayima Iwanda uja anabwela mwana atatenga malaya Iwanda aja ananena kuti mwana uja akulu kuti malaya anu ndi ati, malaya anu ndi awa. Iwanda anayanga kuti ine malaya papa ndifala ndifuna ndikamupeka ye kuti amene ndantenga panjinga ndikamupeka ye ameneyo. Ine ndinapitaso pamene paja nafusa kuti Iwanda amene wala kwa chani atinanena kuti osandifusa simenezo. Basi chabwino anthu aja anakwela njinga za moto kumatani nkumapita. Ine nabwelela kufika pa nyumba. Tafika pa nyumba kuti nitenge nyika ya kapalasa. Ndikupita kumene kuja anandiuza azimayi ena ake kuti musapite kumeneko ati akasungulira uku akadusa kuti akadusa kwa asili abwela konkuno. Basi chabwino. Basi ine nakala pa nyumba kuti anthu ali pa njinga za moto abwela kuti abwela konkuno. Koma sana ndiuze chomwana lakwa. Basi chabwino ine nakala pa nyumba paja. Takala chonchija ndiye mundawu ina yake chakumasulo ndinaona mwana wina wake wakulu wanga woyamba amakala kwa asili anabwela pamene paja akulira. Mfusa kuti kodi ukulira chani? Ananena kuti ineyo somwe ndaona ukuku sizinaende bambo aja atisiya ndiye maliro angowaponya pati angowaponya pansewopo. Basi chabwino ine nanyamuka pamene paja napita kwa mfumu ukafotokosela kuti kodi mfumu kodi abale wanga uja kunena kuti wamwalira maliro ayika pati ayika pansewopo. Mfumu ananena kuti basi chabwino napo. Basi ine ntakala kwafotokosela anthu ena ndi amandifunsa kuti kodi inu pamene pamupanga bwanji? Ine nanena kuti palibe chomwe ndingapange kuti mfumu ndauza. Basi chabwino ndiye anthu aja anandifotokosela kuti pitaniso kwa mfumuko akakuyange soveka nditu soveka kuti sikalamwe kuti mwakuti. Ine nanyamuka napita kwa mfumu kuja kuti amfumu ndawu ija mwangoyanga kuti chabwino simunandifotokosela kena kalikonse. Ndiye sikala bwanji ananena mfumu aja kuti mupite mukauza amene amapanga kwauza anthu zamaliro mukauze kuti alalike akanyamule maliro atani abwele. Basi chabwino ine nanyamuka kupita kumene kuja nakauza. Ine basi kupambana kupita kuti komwe kunali maliro kuja. Basi ntakala pang'ono ndikuona anthu akubwela ndi chani akubwela ndi geneza yotani yotenga maliro. Ndiye maliro anatengedwa kupita ku nyumba. Kunali sopano kumasulo kwambiri. Ndiye ntafika ku nyumba tafika maliro aja ku nyumba. Basi ine nangokala kandawi pang'ono nanyamuka chama 9 koloko ya usiku napita ku Malombe polisi. Ntafika ku polisi napeza polisi ndiye napotokosela amene sinakalira. Ndiye amandifunsa kuti anthu omukwaziwa? Nanena kuti ndikwaziwa. Ndiye nauza anthu omayina awa mmene ndanenera muja chifukwa choti ine kumeneko ndikwatu ndikwaziwa anthu. Ndiye polisi ananena kuti basi chabwino ifeyo kumeneko tifika mawa ndi achipatala. Basi chabwino. Basi anthu aja akupanga sa mwambo wa maliro. Ndiye naona polisi aja kutani akutulukira anali ntekama ndi wina wake wachipatala koma sindikumudziwa zina lake. Basi atapanga somwe amapangazo ndiye amanena kuti bale wanuyu wamwalira chifukwa chotaya magazi kwambiri. Obayawo ndiye kuti amubaya kwambiri. Basi chabwino ndiye ananena kuti mbwele mukata kubalalika pakoma pambwele kuti mbwele ku polisi. Basi chabwino ife timaganizira kuti amene amapanga chiwembu ngati chimenechi tikapeza ku polisi atagwira. Basi siku lija litakwana nitafika kumene kuja anatiuza kuti kunoko kulibe mulandu inuyo musipita. Inuyo mungolongosola mene sinakalira ndiye musipita. Basi chabwino. Basi ife tinalongosola mene sinakaliramo nali anthu atatu. Nalongosola muja basi mene paja nanyamuka matani kumabwelela manambala anthu tinasiya kumene kuja. Komanso manambala awo tinatenga. Pata kala 12 days osatiimbira ine ndinanyamuka inapita kuti napita ku polisi kuja ukafufuza kuti kodi ngani ili pati. Polisi umene kuja ndiye anandiyanga kuti inu ngani imeneyo osati kuti ikalira kuno. Ngani imeneyo ili kumangochi. Kumangochi mukafusa amayi jeketi ndamene akuisiwa ngani imeneyo. Ifeyo kuno basi musasabwereso. Basi chabwino. Basi ine natani nanyamuka mmene paja
nafika mpaka kumangochi ku polisi. Ndafika kumangochi ku polisi napesa hadi amajeketa amane nawo ndiye ndimbafotokozana nena kuti nganiyo ili konkuno. Ndi apo mungodikira kaye kuti muone kuti sikala bwanji. Basi chabwino. Basi modikirira chonchija ine kumapita ku nyumba ndinakala kenaka ndinakumana nda mfumu anandiuza kuti wasala mmozi amfumu mawu amene wanatuluka pakamwa pawo. Atatuluka mawu aja ineyo ndinali ndingawa kwambiri ndikudandaula mutimamu utendeosa upesa. Ndinanyamuka aso ndinapita ku polisi kuja. Koma patadusa so masiku ambiri napita ku polisi kuja kuti kodi nganija ili pati amfumu utu pano ndaonana nawo anena kuti wasala mmozi. Ndiye ineyo ndingawa kwambiri. Ndiye polisi aja amakawa ananena kuti ineyo ndaitana mfumuwo kuti anene bwino. Basi chabwino. Ndiye amfumu aja ananena kuti mundifune namba ya mfumu. Chabwino ine nafusa namba ya mfumu naipesa. Ndiye napasa amakawa aja anayimbira mfumu aja kuti kodi mfumu kulingani tu kunoko ingani ilipo. Ndiye mumafunika kunoko mupesa mpata liti. Amfumu ananena kuti mpata ndipesa la chani, ndipesa mpata la chisanu. Kuti basi chabwino. La chisanu anandiuza kuti ine nditani ndipite. La chisanu lija kumamawa ine ndinanyamuka. Nditafika kumene kuja tinakala kuyambira 7 koloko, 8 koloko, 9 koloko, 10 koloko, 11 koloko, 12 koloko. Ndiye ine ndimafuza kuti kodi sikala bwanji. Ndiye amakawa ananena kuti basi dikirani tayimbira mfumu. Basi chabwino. Basi betinakala anayimba atayimba foni ija imangoitana. Kuimba imangoitana sakutani sakuyanga. Kenaka kuyanga mwana ili pa charge. Ndiye amakawa ili pa charge namba ya foni ya mfumu imeneyo ananena kuti ndi ya mfumu. Kenaka kuidula. Ndiye anandifuza kuti kodi pamene pa tipange bwanji. Nanena kuti ine palibe chomwe ndingapange poti ngani ili ndani ngani ili ndinu. Basi chabwino. Lolemba litakwana ifeyo tinanyamuka kupita kuti polisi kuja titakala kandawe pang'ono mfumu aja anatulukira. Atatulukira ine ndinalongosola ngani yomwe inalili. Kenako ndinauza kuti amfumu awa anaopesa kuti wasala mmozi amanena pamaso pa ineyo. Ndiye amfumu ndiyati ndi awawo. Kumapeto kwake amfumu aja anapasa kuti alongosole mungani. Amfumu ananena kuti ngani isi kuti ndikuitani sindikuisiwa. Ndiye amafuza mafuzo a polisi aja kuti kodi ngani imene kuchitika muzi mwanu singateke kuti ine osasiwa. Amfumu ananena kuti ine ndinali kudimba. Kodi chomwe mmasiwa ino ndichani mungani. Amfumu ananena kuti ine ndangova ndi anthu kuti amene anabambusi kuti amfumu aja osatani osanenaso kena kalikosa. Ndiye ananena a polisi kuti mwanayu apapo azipita kuti azipita kumuzi. Koma chikachitikira china chake tilola ndani tilola inuyo potengera kuti mwanayu amakalaso kuti amakalaso konko. Basi chabwino. Basi malo paja ife tinatani tinanyamuka. Kulanga munthu mwatuka kapena kuti mob justice ndikuletsedwa m'malamulo a dziko lino, ndipo palibe yemwe ali ndi mphamvu yochotsa moyo wa munthu. Koma kodi pa nthawi yomwe malemuwa ankamenyedwa pa dimba adali ndi ndani? Pandozewa amene ali pamene pasi ndikwazo mmozi yemwe. Omwe ndikuziwa ine ndi munthu mmozi yemwe ayiwanda. Ndimwe ndikuziwa ine. Ndiye basi tu ife tikungoyang'ana mene tikungoyang'ana ndiye anayamba munthu uji basi kutenga mpeni kuyamba tu kumbaya pa mwendo waukulu womati chiboda chobisika. Kuyamba pamene paja kumunonga. Basi tu anthu aja kumazicha kuti ife nda polisi eni. Mwaona? Ine ndinkadabwa kuti apolisi kufuna kugwira munthu amatelo. Malinga ndi malamulo a dziko lino ndi bwalo la milandu lokha lomwe limapereka chilango kwa munthu yemwe wapezeka olakwa osati kulanga tokha. Mwachidule uwu ndi mlandu ndithu. Koma ndimafuna kwambiri kuti chilungamo chioneke.
Komanso chachiwiri mtima uwu ndimakhala ndikukumbukira mundawu ina iliyonse chifukwa choti achimwenewa asiyana ambiri. Anali ndi mabanja awiri, komanso mbuyo omwe anali ndi mabanja ena analinso ndi ana. Komanso ndawu ina iliyonse anawo amakhala pakomo pakomo pompo. Pomwe satelezi anawo mundawu ina iliyonse amabwera kwa ine kusandidandaulira kuti ife sitinadye, tikukhala ndi njala, ife sitinadye. Ndiye tulo langa sitikugona. Komanso chachikulu tikaonanso anthu amenewo akusangalala, akulalata, ine mtima ukundipweteka. Zithunzi zikuonetsa munthu yemwe akuti ndi Aiwanda akutsogolera kumanga komanso kumenya malemuwa. Koma kodi polisi ya Mangochi yamanga ndani pa nkhaniyi? Wofalitsa nkhani za polisi ya Mangochi Amina Tepani anati analibe nthawi pamene timafuna kuti tilankhule nawo kamba kuti anali ndi ntchito zina kunja kwa ofisi yawo. Komabe Times Investigation yapeza kuti pofika pano palibe yomwe amangidwa pa nkhaniyi. Mpaka pomwe ndidzabwerenso ndi nkhani ina, dzina langa ndi Thomas Kachere. Mwakoma nonse.